Nasi hayi phila. Ithi moya wobuthixo yiza wenze apha ikhaya. Ngawo onke amandla ofefe yiza moya yiza. Yiza njengokhanyo kuthi usikhanyisele. Sihambise endleleni usilungisele. Ithi verse yokugqibela moya wobuthixo yiza kule ntlalo yethu. My God, yenza ikhaya lakho kuthi. Yiza moya. We want to invite the Spirit of God as we're about to start. We want to invite and we want you at home, wherever you are, endleleni. Now join us as we invite the Spirit of God to be part of this service. Sisithi yiza moya yiza. My God, sisithi yiza moya yiza. Oh Jesus. Moya wobuthixo, moya wobuthixo yiza wenze apha ikhaya, wenze apha ikhaya, onke Yiza, Yiza moya, Thixo wethu onamandla onke, wena ongumdala wezinsuku, wawukhona emandulo umhlaba ungekabikho. Thixo wethu onamandla onke, wadala izulu nomhlaba. Thixo wethu onamandla onke, emini uNkulunkulu wethu onamandla onke, siphakamisa izandla. Thixo wethu onamandla onke, sithi ungcwele uphakeme. Thixo wethu onamandla onke, ufanelwe kukubongwa. uNkulunkulu wethu onamandla, ngoba unguThixo. uNkulunkulu wethu onamandla omileyo njalo. Thixo wethu onamandla, ihlabathi liguquka. uNkulunkulu wethu ongcwele kodwa umile unguThixo wena. uNkulunkulu wethu onamandla, in the midst of COVID, uNkulunkulu wethu onamandla kodwa usekhona unguThixo. uNkulunkulu wethu ongcwele kangaka emalanga. Thixo wethu onamandla, inhliziyo zethu zisondela kuwe. Dwala laphakade, dwala elimiyo. Inhliziyo zethu Nkosi zixhumela wena. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sisaqala Nkosi, iba nguThixo, iba nguJehova wengame. uNkulunkulu wethu onamandla onke, touch our lives. uNkulunkulu wethu onamandla onke, omnye nomnye omameleyo esekhaya. uNkulunkulu wethu onamandla, guqula isimo ngezwi lakho egameni likaYesu waseNazaretha ophilayo. Siyabonga emalanga, sibuyisela uzuko kuwe. Mbeko yonke inkazimulo izibongo sifanele wena unguThixo egameni likaYesu waseNazaretha ophilayo. Kude kube kuna. Kakhulu kubazalwane bethu, umzalwane uMasby osivuleleke ngomthandazo. Enkosi kakhulu nakudadewethu usisiphila okhona phakathi kwethu ngokusihlabelelisa. Singalibazanga abazalwane bethu, kulula nje, but before siyamkela induna phakathi kwethu, sibonga kumfowethu ubhuti bethu who has joined us as well kule service. We thank God ukuthi emthweleke naye wade wazofika phakathi kwethu. Before sihlabele emgama, and I wish for us to observe a moment of silence ngoba the province, the Eastern Cape and the nation is mourning ukushiya kwethu ngutata uMalibongwe Gcwabe. So as we join in this service, I wish for us, before we move forward, sithobe nje inhloko umzuzwana egameni lendoda enkulu kwivangeli ngengoma, utata uMalibongwe Gcwabe. Sikhule engumuntu obe a renowned musician in the province. Kwenzeke ukuthi ngelixesha abe akasekho phakathi kwethu. So I wish for us umzuzwana nje omfutshane, we observe a moment of silence in respect and honor of a life well lived in the gospel fraternity. Masithobeni inhloko. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova. Umhlaba wonke ubethe wena umise. Wena uhleli ngasekunene kuThixo ungcwaliseni Siyakholwa. Siyakholwa ukuba woza Siyathandaza. Siyakuthandaza ngokosiza isigaba sakho sithenge ngegazi lakho elinqabile. Senze masibalwe wena bangcwele bakho ungcwalise iyobunaphakade. Nkosi, sindisa abantu bakho, uthathelise ilifa. Baphathe. Baphathe ubaphakamise kude kube kunaphakade. Thina imihla ngemihla sikwezamkhulu. Sihlala siphethesha igama lakho kude kube kunaphakade. Sincede Nkosi, usilondoloze ngemini singabi naso. Nkosi, usiphathe usiphathe Nkosi, lakho malihle phezu kwethu njengokuba ithemba lethu Nkosi, ithembe wena Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Oh Jesus, ngithembekile. Angikaze ngithembekile. You are faithful. Oh, you are faithful. Oh, you are faithful. Oh, Jesus. You are faithful. You never change. Oh Jesus. You remain faithful. Oh. Sithembe wena, sibambile kwesakho isandla. Ay. Oh Jesus. Oh gosh. Thank you. Thank you very much. KuMoya oNgcwele kakhulukazi. And that as we remember a legend in the gospel. Le tune besiyihlabelela apha ingoma utata uGcwabe ewayerekhode ngayo uSiyakudumisa. We thank God that as we remembered him, uMoya oNgcwele wasehlela kule ndawo. Indeed, we are more confident that God is with us. There's not a shadow of doubt in our hearts and in our minds that the Spirit of God is with us. Amen. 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 Yes, abantu bemakhaya bazolandela kuba sisitsho ukuthi indeed we believe and we have faith Yes. that God is with us. Hallelujah. And God is never limited by situation or circumstances. Ukuthi abe khona, few as we are in the face of or in the eyes of people. Kodwa indeed uThixo uyalingqinela izwi lakhe lithi ababini nabathathu behlangene ngam mna Thixo ndoba khona ndibe linani. And we are bearing witness to that today, that indeed God is with us. Amen. Sizawunikela ke kuSis Ayathola akasibusise nje emakhaya, sibusise nathi siselapha kule ndlu esikuyo. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Kodwa mina bengiyakufuna uThixo, ngibike kuye indaba yami, ngoba ngiyazi ukuthi angenza konke futhi necebo lakhe lingevinjwe muntu. I'll say it again. Kodwa mina bengiyakumfuna uThixo, ndimxelele, ayi, ndimcacisele, ndimbikele indaba yami, ngoba ngiyazi kakuhle ukuthi yena ngenza konke futhi icebo lakhe lingevinjwe muntu. Hey, kodwa mina, kodwa mina, hey, hey. Hey, hey, bendizosiya abantu ndikhangela ubuso bakhe, ndimxelele ingxaki zam. Ngoba ngiyazi, yebo ngiyazi, angenza konke ngecebo lakhe, alingavizwa nayinto. Hey, kodwa mina ke, kodwa mina ndimbikele iinkathazo zam, ndimxelele iingxaki zam, ndilubeke udaba lwam, ngoba ngiyazi, yebo ngiyazi, angenza konke ngecebo lakhe. Ningavinjwe, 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 ngoba ngiyazi, ngiyazi, angenza konke uThixo, ngoba kukho ekungenzeki kuye, ngoba kukho ekumnqabelayo. Yebo, ngoba ngiyazi, unako uThixo, ungayitshintsha imeko yakho, angayitshintsha nemeko yakho. Alivalelwe icebo lakhe, alivinjwa muntu, ngoba ngiyazi, ngoba ngiyazi, angenza konke uThixo. Ningavinjwe muntu, ningavinjwe muntu, ngoba ngiyazi, ngoba ngiyazi ukuthi angenza konke. Yebo, lingavinjwe muntu. Ngoba ngiyazi ukuthi akukho kungenzeki kuye, futhi necebo lakhe lingevinjwe muntu. Mina ndiyaqonda, ndiyazi ukuthi akungenzeki kubantu, kuye kuyenzeka, futhi icebo lakhe liyaphumelela, icebo lakhe liyafohla, icebo lakhe alibanjwa, alivalelwa. Ngiyazi, nakweli xesha siyazi unako kwenza konke, futhi icebo lakhe lingevinjwe. Zininzi ingcinga engqondweni yomntu, kodwa icebo lakhe ngiyazi, hey, lilo lodwa lizophumelela, lilo lodwa lingena kubanjwa, icebo lakhe. Hey, alivinjwe icebo lakhe. His will shall prevail. His will shall prevail. Yes, Lord. His will shall prevail. Ne-COVID can never stand before the will of God. Liyafohla icebo lakhe, lingena kuvaliwe, kodwa lingene lifohle, ngoba liyaphumelela. Lingevinjwe muntu. Thank you, Jesus. Ngoba ngiyazi. Ngevinjwe. Without a shadow of doubt. I know. That I'm singing from a point of conviction. That I know that uThixo akho. Oh, hallelujah. Futhi akukhatha noba abantu bangabeka ntoni kodwa icebo lakhe. Hey, liyaphumelela. Oh yes. Akho mntu unokwazi ulivimba. Thank you, Jesus. Utsho. I sing. That's indawo endibulalayo must be. I know. Yes. It's not something endifamlishayo kuyo. Ayonto endiyikhangelayo into yoba andizami ukubopha amabande, but I know. Oh yes, Lord. We know that icebo likaThixo kulo COVID alingeke livinjwe muntu. And we know for a fact that God will prevail and God uzosheka kunguye ekugqibeleni. Sizandi sibusise mntasekhaya. Sinikela kuwe iqonga. Kumacula sewisile. Hymn 195. Jesus.